Untungnya ngebut banget pokoknya sikil mau kesereng beribu di rame-rame nih Rona iya rata-ratanya kamu sekolah berguna suka-suka bisa dikatnya itu harusnya ya motor apa mobil? Mobil ya untungnya akeh ini motor ke 30 Urung rampung oleh kuliah. udah Masuk dagang. dagang Tahun itu ya. kan semenit dina bayar sekolah kan semenit bayar semesteran kan maning bayar semesteran dari bayar praktek maning Sampai pada pegel tangannya pada ini waktu kayak pengaruh kan udah kayak rasanya pirang dina pirang nah di sana sebulan batuk kayaknya. ya batuk wes Batuk kan biasanya kebiasa terus kemari. iya orang koper kan Lagi sing koper. aku tuh beli lupa tuh jam berapa Sembrolas. Awan. ini makanya terlalu amat 24 jam tidak? iya yang ngambil kayak gue orang di dagangan apa ya mereka di dagangan tinggi kan baginya pun Iya. gue bensin tok buat saya samunya uang bayar sekolah kudu bisa bagi-bagi itu sih Panggunannya ya yang benar apa akhirnya itu di dagang naik ini nggak tuh pengaruhnya kan warna iya. lantar bisa gerak-gerak Iya yang kayak apa titik paru-paru naik kenceng ya sing kenceng ya kan kayak ngeden bae waktu iya karena area paru-paru naik kenceng kanan kurang kiri kerja iya marah patuh mantap ini sinar mati iya sikil prosok kan urip lalu penangkap bola terus termasuknya lah udah kurang tahun ya iya itu enak banget ya iya ini marah waktu kayak kerasa kok iya keras naik gitu ya terus kayak logo ya nanti kayak bekel atau logo ya iya dari tipe kang sininya langsung plong dan itu waktu kerasnya itu pemlepot temukan semenis jadi hubungin oleh biungnya di waktu di kawan latar dari masih biungnya terus gatel lu atau panen yang baru ngasih nartak jadi saya takut joget tangannya tiap aja tapi kadang lagi menembaknya bilang titik logo kamu joget ngarep kan orang belum iya tak pakai di kanan joget nah kadang sih sekitar ini nang buri nah dong namanya masih namanya logo kayak
Makanya Betul sing cilik kan mana ya. makanya